A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo orqc, lomh nzoih caux jienv yiem naaiv. Tov Ziouv ganh nyei baengh orn, Ziouv ganh nyei njien-youh, caux jienv maaih lamh hnamv dorngx nyei, zanc yiem jienv meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv jienv jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux ndau waac, zanc-zanc maaih lamh nzauh fai hnyouv nzauh nyei mienh mv bieqc hnyouv taux weic haaix diuc mienh maaih njien-youh nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux ndau waac, mbuo nyei sin zaangc hnangv haaix nor hiuv gorngv mbuo maaih nyungc baengc. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo bueix mv njormh, maaih deix bueix mv njormh naaic, mbeix mbeix aqv, mbeix gau mbeix haaix nyungc yaac mv hiuv, kungx mbeix hnangv, mbeix camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo haaix jangx njormh mv gaux fai njormh mv ndo. Naaiv se maaih deix ninh mbuo gorngv taux mbuo haaix jangx benx nziaamv zaamv, fai nziaamv ninh nongh jiex ndaangc ninh mingh mv gormx, mingh mv gormx mbuo nyei sin, zoux bun mbuo bueix nyei ziangh hoc mbuo yaac haih la'guaih mbeix tin mbeix deic nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Fungx ziangh maengc bun Ziouv siepv deix, Ziouv laengz waac meih lauh aengx daaih. Sienx nyei mienh Ziouv maiv bun zinh, haaix dauh muangx haiz zungv zuov ganh daaih nor. Zuqc hnamv taux ziangh maengc gengh jaaix, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, zoux hnyouv ga'naaiv maaih deix mienh buatc ninh mbuo maaih njien-youh gau, mv gunv buatc ninh mbuo mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc ndongc haaix, yaac mv zeiz gorngv ndongc haaix butv zoih, fai kuh yiem kuh nyanc haic nyei mienh, mv baac ninh mbuo maaih njien-youh. Nor gorngv nyungc mienh naaiv ninh mbuo kungx mangc ih hnoi, mangc jienv ih zanc norm hoc hnangv, ninh mv jangx taux ganh nyungc aqv. Aav lamh deix hnangv mbuo gorngv hnyouv liangv nyei mienh orqc, ninh mv nangc hnamv haaix nyungc camv. Ninh buatc haaix nyungc liuz ninh za'gengh mangc jienv wuov nyungc gorngv, mangc jienv wuov nyungc zoux. Mv nyungc mienh naaic ninh hnangv nor, ninh mangc jienv ih zanc ninh mv jangx gorngv jiex daaih haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh mun haic, nzauh haic niaa, dieh norm hlaax fai dieh norm leiz-baaix ninh mbuo gorngv heuc yie mingh tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc, yie mv haih zoux niaa. Ninh mv hnamv taux deix jauv, ninh mv nzauh taux naaic, ninh cingx daaih ih zanc maaih njien-youh. Mbuo mienh naaic oix maaih njien-youh yaac za'gengh zeiz nyei lorqc. Mv dungx hnamv taux jiex daaih nyei jauv, yaac mv dungx jangx taux nqa'haav hingv nyei sic. Da'faanh ih hnoi yie corc yiem jienv, yie haih jiez sin daaih, haih zoux gong, maaih hnaangx nyanc, maaih biauv yiem. Mv gunv biauv naaic mbuo nyei fai mienh nyei, ninh daaih tengx mbuo torngv nyutc torngv mbiungc duqv nyei. Mbuo horpc zuqc maaih njien-youh aqv. Se gorngv ih hnoi meih zungv yiem jienv longx nyei, meih yaac mv njien-youh. Meih zuov taux maaih norm hnoi meih aengx gauh kouv naaiv, fai mv maaih dorngx yiem, fai meih butv baengc daaih, fai maaih mienh zoux doqc bun meih, fai yie yiem lungh ndorm zanc liemh mv haih jiez sin, mv nyuoz meih hnangv haaix nor zoux. Mv zuqc hnamv haaix nyungc camv orqc. Ih hnoi maaih, mbuo zuqc ih hnoi nyei njien-youh naaic mbuo zuqc maaih. Mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh ih zanc yie hnangv nor ziangh jienv, yie maaih jienv nyei hmuangv doic, yie duqv zoux nyei gong, yie duqv maaih nyei a'nziaauc doic, duqv maaih nyei muoz-doic, maaih nyei domh mienh, maaih nyei juangc laangz mienh, maaih nyei jiu-baang mienh, yie a'hneiv, yie ziouc njien-youh. Nyungc mienh naaic, ninh mangc jienv ih zanc nyei sic njien-youh, ninh mv jangx taux ganh nyungc. Daaih hnangv Yesu gorngv nor orqc, gorngv heuc mbuo mv dungx kuonx hnyouv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, haih lorz duqv hopv, fai haih lorz duqv lui-houx zuqv. Zinh ndaangc nyei mienh se nzauh mv deix, weic zuqc mv gaengh maaih haaix nyungc camv, mv maaih cie, mv maaih gorngv waac ga'naaiv. Gengh da'faanh mbuo maaih biauv yiem, maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv, mv butv baengc naaiv weic mbuo za'gengh kuh yiem haic aqv. Jangx taux mbuo nyei domh mienh wuov baan, ninh mbuo nzauh nyei weic zuqc ngorc hnaangx nyei ngorc hnaangx, maaih deix zuangx hnaangx daaih yaac mv gaux nyanc. Maaih deix lui-houx ziangh hnyangx nyei baac daaih dongh wuov deix lui-houx zuqv. Ninh mbuo nzauh nyei. Wuom ziex nyungc ninh mbuo yiem laangz ninh mbuo zuqc mangc jienv maaih wuom-zingv fai haih maaih ndoqc dorn bun mbuo hopv nyei fai. Naaiv ninh mbuo loz-hnoi nzauh nyei jauv, se nyanc hopv nyei jauv, lui-houx nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo ni, nzauh jienv duqv maaih biauv hnangv mienh nor hlo, nzauh jienv duqv maaih mengh hnangv mienh nor za'gengh camv. Nzauh jienv mv zeiz nzauh lai-hnaangx nyanc, aengx nzauh ganh nyungc ga'naaiv, cie nyei jauv ni, fu'jueiv doqc sou nyei jauv ni, aengx caux jienv mingh lorz ndie-sai nyei jauv ni. Maaih deix mv zeiz daan nyanc naaiv hnangv, mbuo aengx nzauh taux oix longc haaix nyungc ndie dongh tengx mbuo sin zaangc henv. Mv zeiz ndie-sai heuc mbuo nyanc, mv baac mbuo ganh oix lorz. Hnangv naaic, Ziouv Yesu yaac gorngv taux gorngv mbuo mv zuqc hnangv nor nzauh deix jauv ndongc naaic, weic zuqc mbuo qiemx zuqc nyei mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv mi'aqv. Mbuo nyei gong yietc nyungc jienv jiex se oix zuqc lorz Ziouv, bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc ndaangc. Liuz dongh mbuo qiemx zuqc nyei, horpc zuqc maaih nyei, Ziouv ganh aengx oix tipv bun mbuo. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic, 1 hnyangx nyei sic, fai 10 hnyangx nyei sic. Gorngv taux mv nzauh naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv hnamv taux. Mbuo hnamv taux nyei mv baac mbuo mv nzauh. Se gorngv ih hnoi yie naaiv zoux jienv gong, yie hiuv duqv gorngv njang hnoi yie oix mingh haaix, yie funx ziangx mi'aqv, mv baac yie mv nzauh. Taux ziangh hoc mbuo daaih mingh aqv. Hnangv naaic Ziouv gorngv, yietc hnoi naaic da'maaih gaux yietc hnoi nyei nzauh. Mbuo mv dungx mingh zorqv jiex daaih nyei nzauh aengx caux mv gaengh taux nyei daaih juangc jienv zoux yietc njiec nzauh, naaiv za'gengh nzauh dingc aqv. Mv nyungc nyei nzauh naaiv haih nzauh bun mbuo maengc nangv, haih nzauh daaih hoic zuqc mbuo haih butv baengc, weic zuqc hnamv camv jiex ndaangc nqorngv-famv haih jiex mbuov, hnyouv haih waaic. Hnyouv waaic gu'nyuoz za'naaic haaix jangx maaih ga'naaiv im mingh doqc, mingh laengc zuqc mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei ziex nyungc gu'nyuoz nyei ga'naaiv. Nzunc naaic zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc yaac mun, buoz-zaux yaac mun, m'nqorngv yaac mun, jaan haaix ndau yaac haih njorngh nzengc, weic zuqc mbuo nzauh. Hnangv naaic, nzauh nyei jauv naaic benx yietc nyungc dongh waac, benx ziex nyungc nyei gorn, ninh haih zoux cuotv ziex nyungc baengc hoic mbuo. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh. Mbuo nzauh yaac mv haih tengx haaix nyungc. Mbuo nzauh daaih yaac mv haih borqv maengc. Weic naaiv mbuo bungx hnyouv, mbuo ih zanc maaih jienv nyei mbuo ziouc a'hneiv aqv. Maaih njien-youh nyei mienh se ninh se oix haaix nyungc ninh ziouc zoux wuov nyungc aqv, mv zuqc hnamv camv. Da'faanh zoux daaih mv hoic zuqc mienh, zoux daaih mv mingh waengc zuqc mienh se longx aqv. Hnangv naaic, oix zoux haaix nyungc gunv zoux. Yie ih hnoi yie oix zuqc mingh ndeic, yie mingh aqv. Ih hnoi yie oix zuqc mingh mungv, yie mingh aqv. Ih hnoi yie mingh lorz nyei nziaauc doic, ninh yiem biauv nyei fai? Mbuo ziouc mingh aqv. Njien-youh nyei mienh ninh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv maaih mienh gorngv ninh fai baav ninh, maaih haaix nyungc mienh daaih donv ninh aac, ninh muangx mienh. Mv nyungc mienh aah, ninh gengh muangx mienh baav ninh, muangx mienh donv ninh. Ninh yaac haih caux mienh zuoqc, haih caux mienh benx kuv nziaauc doic, liuz mienh camv yaac a'hneiv ninh, weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic ninh mv maaih mbienc mbeux nyei hnyouv, ninh mv maaih guv guaix nyei eix leiz. Ninh nyei hnyouv se zaqc nyei, zingx nyei, yaac zoux longx bun mienh hnangv. Mv nyungc mienh aah, ninh yaac jangx taux mbuo nyei nitv mbuo nyei mienh se sin-hlen mienh. Ninh haih goux jienv ninh nyei sin-hlen nyei mienh, ninh mv la'guaih zoux bun haaix dauh mun. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei fai? Ninh gorngv waac naaic ninh mv gorngv ziqc zuiz mienh, ninh yaac mv zoux bun mienh mun, kungx zoux longx bun mienh hnangv, weic goux jienv mbuo nyei sin-hlen nyei mienh. Dauh dauh mienh a'hneiv mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic maaih doic, mingh haaix ndau mbuo mv zuqc gamh nziex. Taux ziangh hoc meih qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc gong, qiemx zuqc mienh tengx, ziouc mv zuqc nzauh aqv, weic zuqc dauh dauh mienh weih jienv ninh, a'hneiv ninh, yaac hnamv ninh. Ninh mv la'guaih zoux bun haaix dauh mun, ninh yaac mv la'guaih gorngv waac zoux bun haaix dauh haiz ninh mbuo zuqc mienh gorngv doqc. Ninh se goux longx deix mienh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin-hlen nyei mienh. Taux ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh tengx, mienh za'gengh a'hneiv nyei daaih tengx, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo mv la'guaih gorngv waac ki ninh mbuo fai gorngv waac daanc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo mun orqc. Dongh wuov mbuo buatc maaih njien-youh nyei mienh, mv nyungc mienh naaic benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo za'gengh haih bungx hnyouv ninh duqv nyei. Da'faanh ninh laengz zoux haaix nyungc, ninh za'gengh zoux taux ziangx, zoux taux duqv. Ninh zoux gong ninh za'gengh mangc jienv zoux, ninh yaac gengh ziepc zuoqv nyei, gengh zingx nyei, zaqc nyei. Ninh laengz liuz haaix nyungc ninh oix ei jienv zoux, ninh mv la'guaih bungx ndortv ninh gorngv jiex nyei waac. Nyungc mienh naaic za'gengh, mbuo muangx daaih za'gengh haih oix caux orqc, oix caux ninh zoux doic. Liuz nyungc mienh naaic mbuo yaac hiuv nyei, ninh se benx ndau waac, ninh dingc ziangx haaix nyungc ninh oix ei jienv zoux. Da'faanh lungh ndorm ninh mbu'ziex norm jiez sin, ninh ndorm-ndorm ninh daaih ei ninh nyei ziangh hoc jiez sin. Jiex gau mv zuqc longc biau, mv zuqc bun mienh daaih heuc aqv. Taux ziangh hoc ninh ganh nyie, ninh ganh jiez sin daaih. Naaiv se longx haic nyei orqc. Hnangv naaic ninh yaac benx ndau waac mv la'guaih mingh nyanc haaix nyungc ga'naaiv dongh waac mv zeiz tengx ganh nyei, fai la'guaih mingh lorz henh mbienx haaix nyungc dongh waac oix nyanc fai mienh heuc nyanc nyei ga'naaiv hoic zuqc ninh ganh. Ninh goux ninh ganh bun ninh henv nyei, yaac goux jienv ninh ganh nyei hnyouv, mv bun ninh nyei ga'qiex nyei jauv, gorngv waac nyei jauv haeqv zuqc mienh. Haaix zanc yaac buatc njiec mv njiec nyei, haaix jangx mv nangc haih qiex jiez wuov nyungc mienh. Mv nyungc mienh naaic ninh hnangv nor zoux naaiv, goux zuqc ninh ganh, liuz yaac zoux bun mienh camv a'hneiv ninh. Njien-youh nyei mienh se aengx jienh cuotv qaqv. Cuotv qaqv zoux gong fai yangh jauv fai corng buoz-zaux fai, ninh yaac mv bun ninh ganh haaix jangx kungx nyanc jienv mingh bun ninh ganh junc. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc weic zoux bun ninh ganh nyei sin kuh yiem, hnyouv kuh yiem. Ninh yaac mv zeiz gorngv mv fioux ninh ganh. Mv nyungc mienh naaic ninh fioux ninh ganh fioux duqv nzengc nyei. Haaix zanc mangc yaac buatc nzueic nyei. Taux fatv yaac haiz maiv lamh nqemh dorngx fai mv maaih nziaaux congx zuqc mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo cuotv qaqv naaic ninh mbuo gorngv, ninh maaih ndau waac njien-youh nyei ndie, ninh maaih hnyouv a'hneiv nyei wuov nyungc ndie, caux jienv zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz dingc nyei mv zuqc nyeiv nyei ndie naaic. Yiem mbuo yietv cuotv liuz qaqv, yietv kouv dangh cuotv liuz hanc naaic, dongh naaiv nyungc njien-youh naaic ninh ganh yiem gu'nyuoz mbuo nyei orv, yiem mbuo nyei nziaamv, yiem mbuo nyei mbungv, yiem mbuo nyei sin cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo samx mangc cuotv qaqv nyei mienh naaic, ninh mbuo yangh jauv, ninh mbuo gorngv waac, buatc ninh mbuo mv hnangv mbuo nor oix zuqc mei jienv. Mbuo mv dongz guenx nyei mienh naaic, oix jiez sin gorngv waac yaac mv hiuv duqv hnangv deix nor souv daaih bun ninh nzueic. Oix gorngv waac yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn gorngv. Liuz oix yangh jiex mingh jiex daaih yaac kungx nyaiv jienv nzauh heix mienh buatc mbuo dangh yangh jauv mv nzueic, nzauh heix mienh mangc mbuo nyei kuv kuotv, nzauh heix mienh mangc mbuo nyei sin-pei. Mbuo nzauh ziex nyungc zoux bun mbuo aengx jaa jaaiv jaa mbouv, mba'dauh naaiv jutv jienv yiem. Jiepc zeih haaix zanc yaac buatc jutv jutv nyei, weic zuqc mbuo mv duqv cuotv qaqv. Cuotv qaqv nyei mienh, zanc-zanc dongz nyei mienh naaic, ninh ganh nangh nyei, ninh ganh ndin nyei, nzang nyei, zoux haaix nyungc ninh yaac nzang nziepv nyei. Liuz mbuo yietv cuotv qaqv fai longc qaqv nyei ziangh hoc, ninh ganh maaih naaiv nyungc ndie yiem mbuo nyei sin zaangc cuotv daaih. Nor gorngv mbuo mienh naaic ba'laqc mv dongz jiex ndaangc, se gorngv mbuo ganh kungx mbuo ganh yiem, haaix zanc yaac yiem jienv ndau gen gu'nyuoz, fai yiem jienv ndau gorqv mapv maengh mapv hmuangx nyei, mv caux mienh nziaauc, yaac mv mingh lorz haaix dauh, yaac mv oix bun mienh daaih lorz mbuo. Nor gorngv mv nyungc mienh naaic, ninh haih benx waac hnyouv nzauh, hnyouv huaang, butv hnyouv huaang baengc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jiez sin, oix zuqc jiez sin daaih dongz jiex mingh jiex daaih, hoqc yangh jauv, hoqc gorngv waac. Yiem duqv dingc jiex ndaangc zoux bun mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc mv cuotv. Kungx maaih waac ndie-im yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Liuz maaih ndie-im daaih hoic jienv mbuo nyei sin zaangc, zoux bun mbuo za'naaic maaih deix haih mbai, maaih deix liemh waac zungv haih gorngv benx, buoz-zaux yaac hngongx, m'zing yaac donc, nqorngv-famv fai hnyouv yaac mv nangc haih hnamv, mv nangc haih zoux gong aqv, zoux yaac donc nyei. Weic zuqc ndau waac mbuo ba'laqc yiem duqv dingc jiex ndaangc. Weic naaiv nor, haih cuotv qaqv nyei jauv za'gengh longx nyei. Gox baan mbuo mv haih gorngv, mv baac lunx wuov baan mbuo jangx jienv oc. Cuotv qaqv se benx yietc nyungc kuv ndie. Weic naaiv Ziouv cingx daaih bun mbuo mienh maaih gong zoux ni. Se gorngv mbuo mv maaih gong zoux nor, mbuo gauh yietc fatv nzauh, gauh yietc fatv haih butv waac hnyouv huaang baengc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc se jienv nyei zoux. Mbuo hnangv naaiv zoux liuz mbuo za'gengh maaih njien-youh. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo ganh yaac oix zuqc za'gengh sekv-sekv nyei yiem, bun mbuo nyei hnyouv duqv hitv kuonx. Mv zeiz aav dangh koi naaiv mangc, dangh bungx wuov mangc, fai aav dangh heuc mingh lorz mienh. Mbuo mv haih yiem sekv nyei mienh naaiv se hnyouv ninh haaix jangx mv haih dingh torqv, fai ninh nyei hnyouv naaic haaix zanc yaac zuqc mbiouh mv mbiouh nyei cingx daaih haih yiem. Naaiv kouv nyei orqc. Mv baac mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem, mbuo ganh sekv-sekv nyei. Mv zeiz zanc-zanc hnangv nor, mv baac lauh mv lauh mbuo lorz ziangh hoc mbuo ganh yiem. Mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc mbuo haih duqv caux Ziouv gorngv waac. Caux Ziouv gorngv waac se mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc zueiz jienv dingc nyei fai yiem jienv ndau gorqv lorz haaix nyungc waac daaih gorngv se mv zeiz. Mbuo nziex mbienv deix baav haaix nyungc nzipv lui-houx fai, puotv ndau fai, fai oix fiev norm baav nzaangc fai, mbuo zoux jienv mbuo nyei mingh, mbuo caux Ziouv gorngv jienv waac mingh, njiemc mv njiemc nyei, hnangv mbuo caux mbuo nyei kuv oix nziaauc doic nor, gorngv jienv waac mingh, zoux jienv gong mingh. Mv baac se mv maaih nyiec nyei mienh daaih nyauv zuqc mbuo wuov nyungc wuov. Mv nyungc mienh naaic ninh yaac laengz gorngv, haaix nyungc haih tiuv duqv, haaix nyungc mv haih tiuv. Hnangv naaic haaix nyungc da'faanh mv haih goiv yienc nyei, ninh yaac mv mingh wuotv, mv mingh auv, fai da'maanc da'maanc nyei nongc maanc leiz, nongc ninh ganh nyei domh qaqv. Longc qaqv nyei zoux naaic ninh mv zoux. Hnangv naaic, ziex nyungc ninh buatc ninh hiuv, ninh yaac laengz gorngv naaiv za'gengh zien aqv. mv dungx mingh tiuv. Mv nyungc mienh naaic ninh mv zeiz hnangv jangx yiem daaih yiem ndau guaax ndaamv-lungh, nyungc-nyungc oix zuqc longx nzengc. Mienh mv haih maaih caqv-bouc zoux dorngc nyei jauv. Ninh mangc haaix nyungc naaic oix zuqc longx nzengc, dunh yunh nzengc, nzueic nzengc, mv maaih dorngc nqemh. Ninh se mv zeiz nyungc mienh. Se gorngv mbuo hnamv daaih haaix nyungc yaac zuqc longx nzengc nor, naaiv mbuo hnamv dorngc. Ninh ziouc hoic zuqc mbuo. Aav dangh sic cuotv daaih mv hnangv mbuo hnamv wuov, zoux bun mbuo haiz qiex jiez, zoux bun mbuo haiz mv buangv hnyouv. Mv baac maaih njien-youh nyei mienh, ninh hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc longx nzengc, mv maaih dorngx nqemh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv, liuz mbuo ganh oix zuqc nyunc, oix zuqc laengz gorngv naaiv se hnangv nor. Baamh mienh daaih hnangv nor, lungh ndiev daaih hnangv nor. Mbuo mienh ninh daaih maaih nyei, mbuo haih bieqc hnyouv. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc dongh mbuo kungx hnamv jienv nyungc-nyungc oix longx. Hnangv beiv hnangv mbuo maaih deix mbuo mv gaengh maaih jaa, mbuo hnamv daaih, O, yie dorng jienv jaa, yie caux dongh yie a'hneiv yie hnamv wuov laanh mienh, ninh yaac hnamv yie. Mbuo yietv orn jienv jaa, gapv jienv doic, juangc jienv yiem. Hnangv naaiv nor, mbuo ziouc maaih njien-youh haic aqv. Haaix jangx ninh oix zuqc gorngv nyei waac naaic hnangv yie oix muangx nyei waac. Mbuo kungx hnamv gorngv ninh caux mbuo gorngv longx nyei, liuz zoux sic suonx nyei, liuz caux jienv mbuo horpc fim dongh eix nyei. Naaiv mbuo hnamv daaih nyei jauv, mv baac za'gengh zien gapv daaih juangc jienv yiem, taux ziangh hoc benx i hmuangv, ninh mv zeiz hnangv mbuo hnamv wuov nor. Yaac mv dungx haeqv zuqc mbuo ganh, weic zuqc naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Hnangv naaic maaih njien-youh nyei mienh ninh haih bieqc hnyouv gorngv laanh mienh se hnangv haaix nor, yie ganh hnangv haaix nor, sic se zuqc hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor daaih, mbuo ziouc gengh bieqc hnyouv. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex dauh mienh yietv buatc haaix nyungc liuz ninh za'gengh mv oix, ninh za'gengh mv siouc daaih nor, ninh gengh longc qaqv nyei ngaengc dauh baav ziang naaic haih mv nzang, haih butv ndin ni. Weic zuqc nzauh jiex ndaangc fai qiex jiez jiex ndaangc, haaix nyungc dongh ninh jiex ndaangc naaic za'gengh hoic zuqc mbuo. Maaih deix mbuo buatc mienh la'guaih buix jienv ga'naaiv-huv gan jienv ndau jauv-hlen mingh, sin mv nzaaux, lui-houx mv yienc, mba'biei mv japv, tiux mingh tiux daaih, la'guaih hnangv naaic yangh. Maaih deix ninh mbuo nzauh jiex ndaangc, ziang naaic gunv duqv ganh, liuz zoux bun mbuo ziang naaic hnangv naaic butv kuaangh mingh. Da'baav qiex jiez jiex ndaangc, haaix jangx beiv hnangv cie fai mbuo mienh oix zuqc yiem wuov jauv, mv baac ninh jiex ndaangc cong-mengh ziang naaic ndortv wuov haav jauv-hlen mingh, cuotv wuov haav jauv-njuotv mingh. Naaiv se za'gengh mangc duqv korv-lienh haic nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv, zien-zien mbuo maaih njien-youh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zien njien-youh yiem Ziouv daaih. Se gorngv mbuo caux Ziouv horpc hnyouv liuz, mbuo mv zuqc nzauh taux ndo waac baamh gen nyei haaix nyungc jiex ndaangc. Mbuo hnamv jienv mingh, zoux jienv mingh, Ziouv oix bun mbuo maaih cong-mengh, haih mbenc, haih mbaih, yaac haih zoux. Mv baac nyungc-nyungc oix zuqc bun Ziouv zoux da'yietv. Mbuo mienh nyei maengc, da'faanh zorqv Ziouv cuotv mingh za'gengh maiv lamh longc, yaac za'gengh maiv lamh hnamv. Mbuo mienh nyei maengc da'faanh mv maaih Ziouv, za'gengh haiz nzauh taux ndoqv, liuz mv hiuv duqv bangc haaix norm dorngx nyei gorn bun mbuo ziangh naaiv seix zaangc aqv. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo haih hnamv, haih hiuv duqv zien leiz, zorqv mbuo nyei maengc yietc zungv bungx njiec Ziouv nyei buoz-zaangc orv, liuz longc cong-mengh yiem naaiv seix zaangc, weic mbuo haih maaih njien-youh nyei yiem naaiv. Dongh waac yiem mv lauh nyei baamh gen. Baamh gen yietc liuz yiem, mbuo mienh maengc aengx gauh nangv, mv haih yietc liuz yiem. Mbuo mouz laanh mienh nyei yietc liuz se mv fih ndongc. Maaih deix yietc liuz mv mbuoqc ziex hnyangx, ninh nyei seix muotv mi'aqv. Mbuo nyei yietc liuz mv mbuoqc ziex ziepc hnyangx, taux ziangh hoc mbuo daaih zuqc mingh aqv. Bun mbuo nanv jienv Ziouv nyei waac, mangc jienv Ziouv gorngv nyei gauh longc jienv jiex. Baamh gen se benx waac mbuo daaih nziaauc nyei dorngx, bun mbuo daaih zoux kaeqv mienh, daaih saau mangc liuz mv baac mv dungx la'kuqv mbuo nyei dorngx. Mbuo nyei zien-zien nyei biauv se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Bun mbuo yiem naaiv baamh gen yaac haih maaih njien-youh, haih maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Mbuo nyei zien biauv mv zeiz yiem naaiv. Ih zanc meih buangh haaix nyungc yaac baac, aav dangh ninh jiex mi'aqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc daaih ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。